illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Hayırdır beyim? Niye durduk? Siz devam edin. Devam et. Eyvallah beyim. Hayırdır ana? Neden böyle yüzünüzden düşen bir parça? İçeri geçelim oğlum. Oturun. Hayırdır ana? Tüccar Efrasiyap. Noyan'ın adamıymış. Sen ne dersin abi? Selcan'ı obadan kaçırdı. Merak etmeyesin, Selcan iyidir. Onu geri getirmeyi başardım. Hamza Alp şehit oldu. Noyan'ı da obaya getirmeyi başardım. Çok şükür bugünleri de gördük. Ya Noyan? Tam infaz edilecekti ki Emir Saadettin Köpek geldi. Devletimizle Moğollar arasında sulh anlaşması olmuş. Bunun Noyan itiyle ne alakası var? 3 esir Selçuklu komutanına karşılık Noyan'ı Moğollara teslim ettik. Sen ne dersin ana?